Come in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling like I'm enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner. Keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I come in the arena. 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 Come in the arena, make the ground shake, make the ground scream. Me feeling like I'm the enemy. Bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner. Selam, Boğaz'a geldik. Gezeyim dedim. Böyle etrafı, denizi, apartmanları, sokağı bir çekelim. Of. Normal basa basa geldim ya. Yani 120 gibi falan görmedim de yine 100-110 gördüm yani. Yoruldum ya. 300 kilometre hız yapanlar nasıl yorulmuyor, nasıl basıyorlar sürekli. Öyle işte. Hafta sonu hava serin. Boğaz biraz daha serin. Sonra yine kayıt açarım ben. Evet Hacı abi. Arkadaşlar öğretiyoruz. Çizgilerden taşıma. Çok güzel. Süpersin. Bravo. Selam gençler. Şu an neredeyiz? Şu an Gemli'ye 20 kilometre kala bu nerede o? Gişeler var. Gişelerin oradayız. Yanlışlıkla girmişim. İzmir sapağını kaçırdım. İzmir sapağını kaçırdığım için de anasının nikahından döndürdü beni. Şimdi buradan döneceğiz. Şöyle göstereyim. Buradan döneceğiz. Aynen o teptiğimiz yolu gerisin geriye tepeceğiz. İnşallah Karacabey'i buluracağız. Yani öyle ümit ediyoruz. Herkese hayırlı günler. Şöyle dağ yoluna girdik. Orman yoluna. Tepemizde dönen girişini falan da göster. tepemizde dönen Rüzgar Gölü. Çok fena dönüyor da. Çok fena bir şey ya. Bu bizim üstümüze falan düşse acaba Ölür müyüz diye düşün, ölürsün. Selam, yine ben. Deniz seversiniz. Ama manzara çok güzel ya. Manzara ki var. Karacabey Malkara.
Boğaz'dan sonra. Yolun bir de inişi var. Ay ay, hava sıcak. Öğlen vakti ben full ekipman her zamanki gibi. Herkese iyi sürüşler dilerim. Şunlar izin vermedi ki iyi sürüşler dileyip. Tekerinizde taş değmesin diyeceğim de. Taş değmeyecek gibi değil. Baksana her yer çakıl. Hadi güle güle. Bak. Kaskın komple tamamı. Kask geç. Benim elim, kolum, her yerim. Komple bak. Baştan aşağı toz. Her yerim toz. Bak pantolonun haline bak. Hale bak. Şimdi motoru da mı yıkasam acaba? Motoru da komple toz kapladı. Gideyim buna bir su tutayım.
target.